senara lia kuruga kiamo kama medical clinic akaroko na gisemo cyamo cyengalia nerega gutubwati sana nande vetenere kwa amaiga na nchire. Alright ya mono sana kwa sababu ya muda. Nafikiri itabidi kwamba tumezama ndio ndio tumumanyuma tegelingana lia ya muri kirera sama gazeti haya tali ntoko yali kabuna hali kire moja kwa moja korwa ali chinsemo cha Nairobi Kenya. Na tuzame ndio yes moja motegera libuna botambeje goko ni gazeti ya Taifa Leo tarikira rone 25 na ibiri chumotinyo yoga 5 na kabira somo kwa 2026 litukuli Jumatatu ikiwa basi ni Many Crash Monday na kama ada ilivyo ada na ada ya mja unena muungwana ni kitendo kwa kwa ni gazeti ya The Daily Nation tariki ichikuru 25 na ibiri chumotinyo yoga 5 na kabira umwaka 2026 litukuli Jumatatu. You gonna say it is a crazy Monday? It is crazy indeed. Yes kweli kabisa. Basi kwa heshima tupatie headline. Battle for Western. Bwana Battle for Western. Ezi za nonemi na nenkongu sana igoro yechi kura chia Western Kenya. Ebicha ya moga iga gondo chomura ibwense ya Kenya Musike Dr. William Ruto sokrete gali igoro. Eye endere ense mogondo chiga iga ense melikro kunga linda mwananchi. Indocha mosene tabe kaunti Nairobi Musike Edwin Sifuna na era bwato mugando wa yensemo. Igego tepekananga maiga ya linda mwananchi gukora etaro chia sensemeli ya Western. Ken umwali wiki yega ya itete muraibwense ya Kenya Musike Dr. William Ruto wayabe tereti agende busia litukuri igoro. Ndio. Munege nteke mukorengana n'umugano yora sepeji ya kane mpaka sepeji ya gatano gaiga gotebekananga bono president ga yatemire kurigereria Western kia Western ne bwatikora by the way korengana na umugano yo iga Western ige bwatikora 2.92 million ejiko constitute county ya Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Busia na amangana kurwa sekumbikibo chonichi mbigia IEBC gotebekananga president enchera Sifuna chakire gukina ne enchera mukutano linda mwananchi yokorekana te Western ya biditi agende one of the churches gali Western elinda nyore libagali gukwanira mwananchi kurwa sensemeli ya Western Kenya. Kwambia ukweli mchungu. Tumaya tibu yangu ore goteba igoro ya linda mwananchi nabarayi bagusibu na barensemeli ya Sifuna umaarufu wake unazidi kupanda kila kuchao. Kweli kabisa. Kiagarosa kurigereria sorogongoro wa Western goboro getibu anchanyo bonene sana Edwin Sifuna. Ngwaro jebono bakali gotara nege kava hono bago chichanga live mugaso. Abade bake P-bill. Bago chichanga mugaso boro naroje. And by the way, Kenyans are coming out to support the senator ya Nairobi. That is it. Yes. Igaho nchulete bona kakale gotebanga ebintu baba ngete ba mintu bangulire biensi. Lakini akagenda se kitabu kyacho elibere usene 25 na ibere timanye tibu ya agatebanga ibintu biri ali yetu byonse monengo tuiraniria. Monengo tuiraniria ase amasikani amanene tebo monengo tuiraniria kabisa. So I think umuganda naro over the weekend sorogongororiro wa Western especially chinsemo cha Trans Nzoia, Bungoma na kadhalika chikura cha 2027 oikachibe unique kivyake. Chikura cha 2027 ichibwate uncertainties chinyinge sana. Turaganya tore what happens. Ekiara kore ngano mugano no temete gukora by the mugano gori ko paka sepe jagata ona kabira sego tema kororokananga. Chizabu njira chiwakwa because Western mnatwate bagebwate 2.9 Luo Nyanza igebwate 2.4. Ndio. Mount Kenya my friend igebwate 6.3 million voters. Rift Valley igebwate 2.43 million voters. So ekere president wote makuligi ligenteke at all costs na netie support ya Luo Nyanza na Western. Ekiara Mount Kenya une kwamba kororekana. Yabere enterere sana. Onya kubigete slippers na bekubutoka. Ngwa begete slippers yo sibetesa gasaga igabosyo. Kweli. Chale kenene ya kabere gati ya slippers yegoso. So gaitike janga kie ewa yesengenge kurunse.
maisha agesa masikania manene tupatie headline sasa masikania manene taraule headline Mungu anarokoro kwa anaitwaje hapo, acha niangalie, anaitwa Victor Onenga kwa Rove Insurance kerokalia ajaga sukarugoro rero sinara agacharia agotebanga radio yaye njanya